thâo, tui si ƀuh. Ya năng bruă ñu hriê trŭn anai, ñu čang bi msĭt hŏng kơnuk kơna Yuăn klin, ya tơlơi ñu čang. Msĕ snăn. Ok. Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, dŏ ayŏng adơi kơmơi kơ kiăng tlaih čun Yuăn pia bình luận anai. Yơh leh. Kơ tơlơi trŭn tổng thống Mỹ, trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, sa tơlơi yôm mơak kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yơh leh. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng lĕ tui anŭn. Yua dah hră anai lĕ jing lơ 10 anai lĕ ñu trŭn ƀơi anih Hà Nội. Hmâo tơ mơ̆ lơ 16, hmâo ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta nao ur ƀơi anih Washington DC dih. Yơh leh. Hiư̆m pă ñu ur, ur yua kơ vụ lăm lơ 11 blan 6, thŭn 2013. Yơh leh, wah. Yua anŭn rĭm hră ayŏng adơi ta, mơit tui tổng thống Joe Biden, ƀu djơ̆ riêng kơ Yuăn ôh. Yơh leh. Wăt ƀing ayŏng tơpul ta mă bruă hơnai dŏ mơit tui tổng thống Joe Biden lĕ kiăng thúc đẩy Việt Nam thực hiện các bộ luật nhân quyền tôn giáo những người bản địa ở Việt Nam. Yơh leh, yơh leh. Anŭn kâo ƀuh tui anŭn. Snăn găp anai jơpul ah. Snăn jih jang tơlơi kơ ană Đêga čư̆ čhiăng drơi dŏ čŏk hia, dŏ hning ênguôt, dŏ huĭ hyưt hrơi anai, ñu hmâo tơlơi čang hmang ai wa yơh. Ya ngă ti ngao thâo leh găp anai jơpul ah. Mâo hmâo tơlơi jing ai mang ôh. Msĕ si wa ñu lač hrơi 16 anăp anai, ơi khua păn kơna, Y Duen Ƀuôn Dap lŏ nao dơ̆ng, lŏ hưn dơ̆ng kơ Quốc hội Mỹ. Anŭn yơh. Snăn drơi ƀuh jih jang tơlơi nao hưn anŭn. Snăn rup phung djai anai anai. Rup phung ñu mă krư̆ hrơi 11 mlan 6 dih. Leh êlâo hĭn kơ anŭn. Snăn jih jang tơlơi anŭn ñu hmâo tơlơi čang hmang. Leh anŭn snăn phung drơi čang bi kơnuk kơna Amêrik ñu pia áp lực hŏng Việt Nam. Brơi Việt Nam jưh mdei tơlơi ngă jhat ƀai kơ phung đaŏ kơ Aê Diê. Leh anŭn phung msĕ si mnă kơđi čar. Msĕ si mnă tuh phao mdih nao wa ñu. Chính trị ñu pia. Brơi ñu jưh mdei ba wĭt jih. Leh anŭn brơi ñu khăm bi mpŭ tơlơi găl kơ mơnuih pô lăn ñu pia bản địa, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, djŏ mrâo anai ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ñu pia ênuk arăng bi anăn leh, ênuk aduôn kơnuih ơi đưm drơi, ênuk ơi khua păn kŏ drơi, ƀă mơñuôl êlâo dih hă. Snăn ênuk anŭn jing hlơi pô snăn Bảo Đại bi msĭt kơ Ngô Đình Diệm, brơi Ngô Đình Diệm thực hiện êlâo kơ Bảo Đại thoái vị, êlâo kơ Bảo Đại ñu mdei bruă, ñu đuaĭ nao čar Prăng. Ñu jao kơ msĕ si Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Diệm mâo mâo bi sĭt ôh. Snăn ñu ra sắc lệnh 003, 033. Ñu čang jao wĭt lŏn čar drơi. Ƀiădah Ngô Đình Diệm kơđăl jih. Mă Ngô Đình Diệm bi mdjiê drơi mơh. Mă msĕ si Hồ Chí Minh bi mdjiê drơi mơh. Dua nah Yuăn bi mdjiê drơi hă. Snăn jih jang tơlơi anŭn truh kơ hrơi anai lŏ dơ̆ng. Snăn drơi ƀuh mâo thâo tuč, mâo thâo ruai, mâo thâo jih ôh. Snăn jih tơlơi anŭn drơi ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 ñu lŏ dơ̆ng ai wa ñu ah. 2004, 2008. Čang luč yơh mâo lŏ ƀuh ôh, ƀiădah lŏ truh kơ thŭn 2023 ñu lŏ ƀuh dơ̆ng. Mơ̆ng đŭk ƀuh, snăn drơi ƀuh, mơ̆ng hrơi mtuh phao. Drơi lŏ thâo yơh. Snăn si ngă Yuăn klin lač kơ drơi, FULRO, ñu lač ƀuh yơh. Khă ih kâo drơi lač ăt FULRO mơh. Čhum brung, ao brung, phao R15, ih ƀuh yơh. Hla kơ kŏ êman. Rõ ràng là FULRO, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lač FULRO jih leh. Djai jih leh, mâo lŏ mâo ôh ñu lač. Đa nao čar Mi, đa ñu mnah djŏ leh. Ƀiădah tại sao lŏ ƀuh dơ̆ng hrơi anai. Snăn yơh mâo thâo jih ôh. Ti anôk FULRO. Snăn jing khăn yang ƀuôn drơi. Snăn jih tơlơi anŭn. Hrơi anai si ngă Joe Biden ñu rai, arăng srăng ñu pia êmuh kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, mrô sa jing tơlơi đaŏ ih wa ñu. Mrô dua jing mơnuih pô lăn. Mrô tlâo kơ jih jang tơlơi arăng êmuh. Si ngă ih bi mpŭ mơ̆ hĕ, ñu pia tơlơi găl kơ mơnuih pô lăn. Ih yap mơ̆ hĕ. Snăn drơi ƀuh Yuăn klin hrơi anai. Ñu ngă tui si ñu čang ih wa ñu. Ñu mâo mâo tơlơi bi mpŭ kơ drơi ôh. Ñu mâo uañ ôh mơtam yơh. Ñu lač Arăng laĭ kơ ñu, msĕ si Aduôn Ai gửi thư ñu pia tố giác Cộng sản Việt Nam. Hruê 9 mlan 8 thŭn 2022. Snăn kơnuk kơna Yuăn klin ñu laĭ. Ñu lŏ thư hồi âm ñu wĭt laĭ ti ala čar Việt Nam. Snăn amâo mâo mnuih bản địa ôh. Ñu bác bỏ. Hruê 27 mlan 7 thŭn 2023, mrâo anai hĭn. Ih ƀuh yơh. Ñu hngah. Ya ngă, ñu čang drei mnuih pô lăn. Amâo mâo ñu pia, amâo mâo mnuih pô lăn ôh, ñu pô čar, amâo mâo mnuih čar ôh. Mă ñu dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc, dơ̆ng mơ̆ng miền Nam. Hriê mă lăn ala djuh drei. Ñu čang jing drei kơ hlŭn. Ih ƀuh yơh, čang bi răm drei bi rai drei. Ƀiădah hruê anai arăng laĭ leh. Mâo mnuih pô lăn anak Đêga čư̆ čhiăng arăng laĭ ƀuh yơh. Msĕ snăn. Amâo jing ai mang ôh, drei mâo klei čang hmăng. Ƀiădah ti hruê drei ka thâo ôh. Snăn brư̆ brư̆ djŏ mơ̆ wa ñu. Snăn jih jang klei anăn hruê anai. Amrik hruê anai ñu mâo tlâo mta wa ñu. Mrô sa, klei đăo, mrô dua, nhân quyền, mrô tlâo, mnuih pô lăn. Msĕ snăn. Bơ ih ƀuh si ngă wa ñu. Msĕ anŭn mơ̆n tơlơi anai, tơlơi ƀuh hăng tơlơi Yuan anai lĕ. Khă Yuan thư, khă Yuan thŭng. Jih jang ñu pơtô ơ ôh kơ ta mnuih người dân bản địa yơh. Djŏ leh. Jih jang ñu kiăng, ta ñu kiăng ră anai anŭn lĕ ñu kiăng ta, ñu msĕ đôč. Djŏ leh. Jing ta lĕ ñu yap ta lĕ jing mnuih di cư msĕ ta ñu mơ̆n. Yua anŭn arăng djơ̆ mơ̆ng luật ñu, anŭn phong tục tập quán anai. Djŏ leh. Kiăng UNESCO anai kơ lĕ. Arăng djơ̆ mơ̆ng phong tục tập quán ta ñu lĕ, hăng ta lĕ ñu mdê. Djŏ leh. Arăng thâo jing ta mnuih người dân bản địa. Mnuih pô lăn, djŏ yơh. Leh dơ̆ng, kơ pih pang bruă đưm đă ră hlâo dơ̆ng ñu hil nač kơ Phrô. Phrô lĕ Phrô. Anŭn anai tơ ñu lĕ ñu pơmĭn Phrô lĕ mơ̆ng čar tih, mơ̆ng čar anai. Ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi ñu lợi dụng kơ tơlơi pơhiăp ñu áp dụng hăng quốc tế lĕ kiăng ƀu brơi ta mnuih Phrô. Jing ta lĕ đưm đă ră hlâo djă phao, yap Phrô pơtlê anŭn. Djŏ leh. Bơ ră anai lĕ hiư̆m pă, Phrô ră anai ƀu djơ̆ mơ̆ng Phrô, Phrô anai dŏ mơ̆ng ƀuôn sang đôč. Chính ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang người dân bản địa anai yơh Phrô. Djŏ leh. Ñu kiăng dập tắt Phrô anŭn lĕ jing ƀu dưi ôh. Jing anŭn hă anai ñu áp đặt hă anai, ñu hil nhất mơ̆ng 2001. Tin Lành Đêga ñu lĕ. 2022, 2021, 2023 anŭn lĕ ñu hil Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ. Đấng Christ. Djŏ leh. Hă anai dơ̆ng lĕ ñu ƀu thâo tah Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ dơ̆ng chính thức Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy Việt Nam tăm ñu tlur nao pơnah ñu yơh. Phrô dŏ mơ̆ng gŏ ñu lĕ jing. Phrô mơ̆ng ñu lĕ jing. Tlur. Yua anŭn ñu ƀu thâo nao ngă đa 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 ñu thua ñu. Hai bàn tay trắng anai, ƀu thâo nao ngă. Ƀu thâo ngă. Chịu đựng chết đôč. Ñu nao pơ thŭng, kiăng pơdjai ñu mơ̆n. Nao pơ dơr, kiăng pơdjai ñu mơ̆n. Ñu bang kơ Nga, Nga bị kẹt leh. Kẹt hŏ Ukraine leh. Hŏ Ukraine leh. Ñu bang kơ Trung Quốc si ngă, Trung Quốc chiếm đảo jih jang leh. Mă leh. Buộc ñu păn Mi yơh. Păn Mi ñu mất đảng. Jing kon nước. Djŏ leh. Tui anŭn biă ñu. Snăn djŏ leh wa ñu. Tơdah ñu nao hŏng đảng Mi lĕ, si ñu pia đảng dŏ tư bản yơh, xã hội tư bản. Ñu khŏm lui hĭ đảng cộng sản. Ñu mất đảng, ñu nao hŏng Mi, ƀiădah čar dôk čar ñu. Drei ƀuh Mi ñu mơ̆ tŏh mnuih ñu ôh. Ñu mơ̆ dôk ôh ñu drei mnuih čar ñu prŏng snăk. Ñu iâu mnuih čar arăng nao dôk čar ñu, lăn ñu mơ̆ jih ôh. 52 tiểu bang, chính ñu anai ƀuh yơh. Snăn, bi Yuăn anai lĕ, tơdah ñu hluai Mi lĕ, jing đảng ñu luč, čar ñu, dôk čar ñu. Ƀiădah ñu hluai tơhmô msĕ si Trung Quốc yơh, đảng ñu dôk đảng ñu, ƀiădah čar ñu luč. Mất luč, mất nước còn đảng. Snăn dua anăn ti ñu chọn, snăn drei ƀuh, êlâo dê. Drei kơ blang ê dŏ anăn. Ñu chịu mất đảng hĕ mơ̆ dah mất nước. Tơdah ñu hluai Mi lĕ, ñu mất đảng, ƀiă nước vẫn còn ñu pô, quản kriê, mnuih ñu pô. Drei ƀuh msĕ si Nhật Bản anăn. Ñu jing tư bản, nao Mi yơh. Ƀiădah mnuih ñu čar ñu, ñu pô dôk. Ñu mơ̆ mâo Mi nao dôk čar ñu. Bơ ñu hluai msĕ si Yuăn anai. Ñu hluai msĕ si Trung Quốc, Čar ñu anŭn Trung Quốc Libya, đảng Trung Quốc, đảng cộng sản ñu vẫn là cộng sản. Ih ƀuh yơh, čar ñu luč. Snăn dua anŭn ti ñu chịu drơi kăp dlăng ai wa ñu. Msĕ snăn. Snăn mơ̆ jih jang tơlơi anŭn. Găp anai jơpul ah, ƀuôn sang yang ƀuôn ah. Mơ̆ hmâo jing ai mang ôh hrơi 11 mlan 6. Ih kăp dlăng wĕ. Ñu amra đĭ hrơi kơ prŏng. Msĕ snăn wa ñu. Laih drơi tuôm lač lu blư̆. Arăng srăng mkra bruă anai mơ̆ hmâo jing ai mang ôh, hmei kăn thâo lĕ. Ƀiădah jih dŏ anŭn ñu pia drơi đaŏ Aê Diê, Aê Diê bi ƀuh kơ hmei. Hmei blŭ msĕ snăn. Ƀiădah si drơi ƀuh hrơi anai, wa ñu. Snăn drơi ƀuh laih. Tơlơi truh lu snăk. Nơ̆ng dlăng. Diễn biến truh hăng ngày ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Nă. Kơ pah pah jeh hŏ. Mơ̆ ôh wa ñu. Tơlơi laih ƀôdah kaih hơtañ. Yua mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ñu pô đôč. Yua lĕ. Tơdah ñu hơdip hăng ană ƀuôn sang ta ih ƀuh mơ̆. Tui Mi kơ lĕ. Mi dŏ lŏn Thụy Điển. Hiư̆m pă ứng xử tơlơi hơdip čar Mi lĕ dŏ lŏn Thụy Điển. Ñu prai mơ̆ mơnuih pô phŭn pô lŏn, ñu prai ôh. Yua lĕ. Ñu xây dựng brơi sang anŏ lŏn ala hrăm hrăm ar yang ih drao. Brơi free soh. Yua lĕ. Đĭ dêh tơ̆ng krah lŏn free mơ̆. Pơ cộng sản ñu dŏ hơdip hăng pô lŏn, pô phŭn pô lŏn hiư̆m pă ră anai. Đĭ dêh ñu mă mơ̆. Yua lĕ. Nao čŏng mơdlê ñu mă mơ̆, ngă hma ñu mă mơ̆. Lah. Laih nao sang jrao ñu phak prăk mơ̆. Lŭm ta ñu ngă sat. Lŏn ñu tŭ. Teng tơlơi čen ƀat ñu pô, ñu đăp ñu pô yơh. Ñu yua mơ̆ lĕ. Sĕ hŏ mơnơ̆ng ƀơ̆ng mơ̆ng đah. Nă. Yua anŭn hă anai ñu rŭng ai tăm ñu dŏ rŭng. Sĭ ƀơ̆ng tơ̆ng ñu. Yua lĕ. Tơnŭn ƀai ñu. Yua lĕ. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh lĕ. Đảng Cộng sản anai ñu dơ̆ng tuč ruai yơh, ñu dơ̆ng jih yơh. Hăng đei tơlơi ngă ñu wa ñu. Yơh. Msĕ ih lač, yua lĕ yơh. Ih nao sang ih drao, ñu mă sang ih drao mơ̆. Ih nao jah dliê mơ̆ lač ôh, hma ih lâu đời lĕ. Mă mơ̆. Nao mă mơ̆, nao thu mơ̆ hrơi anai dŏ đĭ ih dêh phiơr ti plei Y, xã Čư̆ Rơkăm, Krông Pa, Gia Lai. Ñu khảo sát lŏn dliê anŭn. Ñu tuh khan ñu, ih ƀuh yơh. Ƀuôn sang kơ huĭ snăk. Snăn yơh, ñu đaŏ ta đây, ta đây vĩnh viễn ih không có đâu. Có ngày ñu sẽ tan tành, sẽ 11 tháng 6 anŭn gơ̆m anai jơpul đăm huĭ ôh, drơi mơ̆ Aê Diê. Quy luật jih jang. Yua lĕ. Quy luật kơ sang kơ čiu anai. Yua lĕ. Kăn ƀu hmâo lĕ mơ̆ mơguah nanao, kăn hmâo mơ̆ tlam nanao. Ñu hmâo quy luật. Truh mông ñu lah. Truh mông ñu mngač. Jih mngač ñu lŏ măt, snăn mơ̆ gơ̆. Yua mngač nanao, yua măt nanao, snăn gơ̆m anai jơpul lah, jih jang tơlơi anŭn. Snăn. Snăn.